Алмат мырза, алдыға шығарасыз ба? Аха. Былай жасайық, жігіттер. Міне, сұлтан біз сияқты. Осы өте дұрыс, осылай тұру керек. Ойының шарты былай. Сіздер қазір осы, не деймін ана атын мен? Шұлық. Шұлықпен мандаринді осылайына баспен ұрып барып, ұрып барып, ұрып келіп, нау тұрған бізде батарейка. Қақпа деп айтамыз ба? Я гол соғу керек. Осы жерден гол соғу керек. Сол сияқты бір жақсылап тұр. Кетті, жібер. Бір, екі, үш. Қошемет қайда? Аяқ қолданбаймыз. Ай, бәрі келді. Өт кетті, өт кетті. Қолмай қалады. Жолдан дұрыс болмады. Мамен құлатыңыздар. Доппен құлатасыздар. Апельсин мен құлату керек, сыртағы апельсин. Қошемет қайда, қолданбаймыз. Ай, болмай қалды. Ал болмады. Бұл болмады.